Tuni ei ua dia ni kipak um, khawvel a tulai tak hin le kisukhawm a, lungkham lungzing a kisukhawm hile tampi um ding ahi a. Zia lak a chu Lalpa zangaina i insung leh i khawsung ah i dong a, tia hi tuni a Momawi chanu nu, i chanu, tha thei ding a, dan thiang a pasal nei ding, vak tha thei ding a hun pha ei puitungtu, tuni ei musaktu Lalpa Pathian chu masapen in lopina chang hen la. Tuni hin i program uh hi i phalbi, nisa phalbi hun ahi ziakin ni hile chom sek a, vak pan hi ting un dak 1 leh kim ti ahi dungzui in, chutna kha a na hawm gual theite'n hawm gual zel hi ting un, a hung nailote le awl awl in hung zel intin, i program uh a na pan hi ting un, tuni Miss Kimlalmawi hahna program kiti a, zia ah hin pahchâkna la i sa ta a, tu'in hun pat pauchamna hi Upa Thualkhawlian hintin, a zaw leh inneite hun hintin, pute hun, chuleh gualzawl ngetsakna Pastor Khupchinhau hintin, special number Zammuankim, Chingngailian, amaute ni hi a lemna na kihun sam intin, chun ankuang hlatna ahileh Alex T. Lamminthang hi ding ahi. Van piak khiakna hi ahileh Pa David in maw ei puaksak intin, hah khiakna ahileh Pu C. Lal, C.D. Lal a, a pu ahi a. Cheng hi tuni a i program mat dia innei lam in i na siam uh hi a. A bul vak i vak pan ta a, tu'hin a ban ah chia thai ting. Tuni a hun chialna mawl tak mai a, i kichialnateu haw hun buai um tak na tampi nusia a, hun pha tak mai nei hung piak chiat ziak un innei lam thasâng in ka hun welcome a, ka upa, upa uh ahi a, a naute ka hi ua keu ziak chun, a hungte cheng cheng hi Lalpa Jesu min in ka hun welcome ui ti chu ka vak suklat ahi a. Tu'hin hun pat pauchamna hi upa pa Paliana vak pia tiu e. Hun pauchapna nei ding kisai tin u, thuma neu pilit cha mi hi ngailo hile le, vak hi zeu zeu zel i tin u, ka ti thim a. Mun tam tak ah chu chanu a kitha masa, zaw a kichênna a um a, a zing in, tuni hin ahileh kichênna i masatu, chanu thâkna a nunung zaw, ni khat a chai ahi. Zia hi khawvel hung danglam zel, chia zel intin, ni khat a chai hi hung ki uar deu deu dingin ginchâk a um a. Ziak a chun neukhat a la ip la deu i ti diam, a la kisa ik deu i um khâk tâk le le, thil hi, thil umdan i hetthiamna ding aw ka vak gen be lap ahi o. Pauchap i tiu. Chungnung pen ah ka biak uh Pathian bangkim hi thei, nang in tuni hunte hi zingkâl ah kipat in phat tak in nisuak mêlpha lei musak a, tuni tiang ah hinle la phatna leh la hoina, la maljawlna ka don zom zel ziak un le a masan kipâk thu ka hung gen ahi. Zingkâl in Thanglian ding leh ka chanu Kimmalsawm chu pastor in kikhutsuina ei nei piak zo ta, la min pâk in ka chawihoi uh ei. Tuni tâk lam hun ah zia tak ah in mun ah pat thâkdawna, kei uh a nu leh pate leh a suapite, a ni a gangte, ama ngaina zosiate haw tawh tak ah hin Keimau thei kham kham in thâkna programte ka siam ua, zia hawte chule hung mang kit theina lai ding ah nang in maljawlna, thil hun pha lei piak ziakin le kipâk thu ka hung gen ahi. Ka program ka mabâk ua umte haw phat tak ah ka hun zaw ua, ka program kisuikhâk ahiloleh phuai deu bangma umlo ah ka hi theina ding un, nang in kamau ei pui a, thiamna, lunggel thiamnate tawh kamau ei pui a, ka hun uh a tawp chan ah ka mat zaw theina dingin ka Lalpau Jesu Khrista min in zia haw zosia chu ka hung don ahi. Amen. Le, kilhat thiangthona hun i mang zo ta a, tu'hin inneite hun hi ding ahi a. Inneite i program uh hi vak mang tha suk leng kizo zung zung pai di a. Zia masang chun special number khat Zammuankim in hun lâksak henla, ama zaw zaw leh inneite hun hi hung hi zom ngal dingin i vak sam ahi. Hello. Sun pha, bawn un. Lalpa hoi a, tuni hun hoite Lalpa'n a hung pia ziak in a masa in Lalpa min phat in um henla. Uchang leh inneite deihsaknate tang in, phatna late sa thei ding a ka um ziak in zong, Pathian kawm le inneite kawm ah kipakthu ka soi hi henla. Tuni hun a ka hung la sak ding ahileh, Toupa'n hon valzual hen chih la inneite a hung tel uh chih la hung sa ning. Umoi, hia hung dingsak le chin ma. Kalsuante ka phat in, mêlmate'n a zo ngei lo ding. A hoi pen pen Toupa'n hung pia hen aw. Toupa'n hung vualzawl hen, Toupa'n hung tonpi hen, a hoi pen pen vualzawlna hung pia hen. Na lu tung ah selthang del in, na ke bung dawng hung delsak in, a vualzawlna hung zui zel hen. Na lu tung ah selthang del in, na ke bung dawng hung delsak in, a vualzawlna hung zui zel hen. Kipak ing e, Lalpa'n lopina tang ta hen. Le kipak um tak zet a, tua i vak ngaithâk uh kha paucham i bawn ua Lalpa vangsakna i vak ngetsaknau ahi a, a la hi hoi a, sanu le thiam a, Zamuankim, Pathian min in na chung ah kipakthu ka vak gen uh ahi. Tu'hin inneite hun pe ding hi a, amau zaw hileh pute hun hintin, a zawh tiang a dingin Chingngailian ana kigingsa um dingin i va hetsak lawk hi'n la, tu'hin inneite hun vak pe that ta leng pha na e. Inneite hun ahi a, ka gen ma in a pu a um a, a pu lal, tate pu lal in gen hen la, zawh chiang leh gen, kigen leh ti hi ka ngaidan ahi a. Na gen masa leh, na ut a leh hung gen masa la, na ut lo a leh kei gen ding chin. Hung gen masa la, kipak um e le. Lalpa chu phat um e u. Hniam turin Lalpan min siam a, an kuai thla deu a ni ang chu. Vawiin ah Simte ṭawng emaw, Paite ṭawngin emaw, a Vaiphei ṭawngin emaw ka sawi ang aw ka tia, mahse, ka balhah deuh kan ring a. Hman lohna rei tawh kum 29 lai an hman tawh loh avangin, ni niai nuai a sawi palh ka hlau avangin, Mizo ṭawng, a Duhlian ṭawng original in kan sawi dawn a ni. Duhlian ho hi kan vannei a, hei hnam chitin kâr ah kan um a, Simte ṭawng hmangte, Hmar ṭawng hmangte, Vaiphei ṭawng hmangte leh Gangte ṭawng hmangte kan um a, Meitei ṭawng hmangte pawh kan lo awm a ni awm e. Thahdo zingah pawh kan bang lo va, chutiangte chu kan nih avangin, vawiin ni ah hian hei Zosap hovin a zirtirbu ROB min lo siamsak ah khan Mizo ṭawng hi Duhlian ṭawng tiin an lo ziak a, chumi ṭawng neitu kan nih avangin engemaw han pawlhmawi nan te pawh a ṭhat kan ring a, Mizo ṭawngin han sawi ka tum a ni. Vawiin ah hian hei a hmasa berin helai hmun ah kan tunu duh tak thlah tur ah kan mi sawmkhawmte leh ṭhenawm khawveng, u leh nau, ṭhenawm khawvengte leh a laina hnaite, local khawm zawng zawng Lalpa Isua hmingin chibai ka bûk a che u. Awle, hei kei hi ka rawn ding ve ringawt a, tunge ka nih tih in la hriat lo kan ring a, han insawi ta ila. Hei, Kawpzalian fate an um a, upa vate lampang hi an ni a. Anni hi mipa pathum leh hmeichhia pali Kawpzalian an kan pu, kan pa Kawpzaliana'n a hring a. Chutah chuan kei hi ST Pau-a, Sawitin Pau-a ti a nia, an hmingte pawh hi maksak ve deuh deuh a awm a ni. ST Pau-a hian mipa pali leh hmeichhia panga a hring a, unau pakua kan ni. Chumi zinga upa ber ka u Tingi hei Ningkhawting a nia, ani hian fa mipa panga leh hmeichhia pakhat a nei ve bawk a. Mipa pathumte hi an naupan laiin an boral vek tawh a, tunah hian Vena leh Vanlalduata chiah an dam a, tlangval ni ve ve in an awm a ni. Ka dintir lo mai ang, hei, kan inhre pawh vekin ka hria. Chuan ka u in a fanu neihchhun thlah tura ruahmanna an siam takah chuan, he lama in lo tih dan ah, pute'n chanvo ropui tak leh pawimawh zet mai an nei ṭhin a ni tih kha kan lo hria a. Eng ni lo mai la, vawiin ah hian pute nihna in kan lo kal a ni. Mizoram aṭanga rawn kal te kha a bik takin a hlu riauin kan hria a, ka u leh naute kha han ding sela, introduction kan pe nge. Aw, hei, helai dingte pahnih hi nupa an nia, Luna leh a ṭhiannu an ni. Chhungkua kan rual ve nek a, kan vai rawn kal kan tum a, damlo neu neute kan awm a, buaipui tur neu neute kan nei avangin vawiin ah kan rawn lang thei lo va. Kei pawh Calcutta ah ni 22 zet mai kha ka zu awm a, Chaltlang a ka ṭhenawmpa fapa ka zu zaitir a ni. A lung a pawp a, ka ṭhenawmpa in ṭawng ka thiam bawk si lo va, min tlawm ngaihsak thei mai em a tia, tlawm ngai theilo mihring han nih kha ka duh lo avangin, tuma'n kan zui thei dawn bawk lo che a, nang nen in zu kal ang a tia, an fapa nen ni 22 Calcutta Birla Hospital ah hun kan zu hmang a. Chu chu he lam ah program a inhnawh bichilh tawh avangin, kan in lam, kan khaw lam pawh pan talo chuan Calcutta aṭangin thlawhna in Lengpui ah kan rawn ṭum a, Lengpui aṭangin he lam hi kan rawn pan a ni. A man a to hle in ka hria, vawiin a kan rawn lan dan hi. Chungte chu kan sawi hmasa duh a. Chuan vawiin a kan sawi duh chu Pathian thu tlemte han telhte pawh a ṭha in kan hria a. Sam 37 chang 5 ah chuan, he kan tunu, kan thlahna tura thu poimaw a ka ngaih pakhat han zeh tel ve ka duh a ni. I awmdan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang, tih lai hi a poimaw in ka hria. Vawiin ah hian Lalpa hi rindan theuneu tak tak a kan lo ring emaw pawh ni mai thei e. Rin satliah pawh hi a um thei a. Amarawhchu Sam ziaktu chuan, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang tia a inpumpêkna ram leh an soi dan phung hi ka ngaihtuah hian, vawiin ni ah hian chutiang tur khop chuan Pathian hi ring ta ila, engkim ah hian min siamtu a nihna mai duh tawk lovin, kan kawng tinreng ah engpawh thok dawn i Lalpa hi a hmasa ber ah dah ila, ring ngam ila, engkim mai hi min lo tihsak dawn a ni tih hi vawiin ni ah hian a chiang reng in ka hria a. Chu chu kan tunu Mawi hian vawng reng se ka duh tak zet zet a. Tin, 37-na chang 25 ah chuan ti hian a ti leh a, Naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, nimahsela mi fel kalsan a um ka hmu ngai lo va, a thlahte chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo, a ti a ni. Chawkhawn hi thil hreawm ber a nia. Lalpa kalsan nun te, Lalpa kalsan mihring nih te hi thil hrehawm tak a ni. Chutiang chu mi fel ni tur khawp hian Pathian chu kan lo ring lo a ni mai thei e. Nimahsela, he laia min phutna chu, nimahsela mi fel kalsan a awm ngai, a awm ka hmu ngai lo va, a tlahte chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo a ti ni. Vawiin ah hian tlah kal zelte tan pawh a thil poimaw ber chu Lalpa rin a ama innghah a, mi fel a puan tur khawp a Lalpa kan belh hian, kan tlahte kal zel pawh hian chaw an khawn dawn lo, pur an chaw dawn lo, mi hnuai ah an kun dawn lo tihna a ni. Chuvangin, chutiang tur chuan kan tunu duh tak hi kan chah in, vawiin a hre phak zawng zawng te pawh heng thu hian ka chah duh cheu a ni. Vawiin a hei lawmthu te pawh han sawi ve a ṭha in ka hria a. Mopa hi awm sela ka duh khawp mai a, a rawn lang ta lo va, in tih dan phung a nih kan ring mai a. Dan khatna inneih hi tun ang khawvel ah hian a har lutuk tih hi ka hmu a ni. Mizoram ah pawh harsa, Manipur ah pawh harsa, eng emaw phone aṭang a inhmangaih a infawm chawp mai te pawh awm thei. Chawngmo a inlak a, hetiang a dan khatna dan thianghlim a han inneih te hi a hlut zia chu hlu tak a ni. Chutiang ni thei tur a chhungkua pahnih te han inzawm a, an lo insawi rem a, chawngmo a kan han inla thei hian ka rilru ah nasa takin ka lawm a, lawmthu he chhungkaw pahnih leh kan mopa leh kan monu te, an pahnih chungah hian lawmthu a pu ka nihna angin tih tak zetin ka sawi a ni. Chu chu pakhatna ni sela, Duhlian chhungkua helai hmun ah hian han ti bik ila, a tute mai pawh kan chhungte vek, kan u leh naute aw ni a, kan lo sawi hma deuh a ni maw? Aw, mopa a rawn thleng a ni awm e. Marawhchun hre phak tho tur ah ngai ila kan ti chhunzawm zel mai ange. Duhlian chhungkua a bikin kan ti ange. Helai ah hian Lamka khawpui ah tam vak lo kan awm a, ka sawi tak ang khan ṭawng chi hrang hrang hmangte kan ni a. Inzawm khawm leh han inpun khawm a, han inhmuh khawm te pawh hi a nuam a ni. Chutiang kar ah chuan hei ka u te nupa lawmthu pawh sawi thiam lo, mi pawh lawm zo lo lutuk te, u leh naute'n hetiang tak mai a in lo buaipui a, in lo sawngbawl a, in lo cheimawi hi pu ka nihna angin ka u leh naute a bikin Duhlian chhungkaw bik ah leh ṭhenawm khawveng te hnenah hian ama hmangaihtu, he chhungkua lo tuamhlawmtute hnenah hian an pu ka nihna angin thinlung takin lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Chuan kan tu leh fate chungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh tur a niin ka hria. Nizan aṭang tawh in hei man inhlanna, keini chu engmah kan ni lo, hriat pawh kan nei lo, a pute ho hi a dan hre lo tak tak te pawh kan ni awm e. Sim te dan a tla a nia, sim te dan hi kan lo hre lo khawp mai a. Chutih lai chuan a bik takin kan tupa Ginsangthang, e khai, khatah kan mawl thut dawn a ni maw? A poi lo ah ngai ang aw. Kan tupa Ginsangthang te chhungkua hian kan mualphona tur zawng zawng min hliahkhuh niin ka hria a, a bik takin a hming kan lam duh a ni. Tichuan kan tu leh fate hetah hmun hrang hrang ah kan awm a, chungte chuan a tih tur zawng zawng an ti a, khawih tur inhamber theihna zawng zawng an inhamber a, an pute tan a hetiang khawp a an lo thawk ahi. A chhuanawm tak zet zetin ka hria a, kan tu leh fate chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Nichina ka sawi tak ang khan, hei mopa a rawn thleng a, Liandinga hi ka vawi khat hmuhna ni na a, mi tak a nih ka ring. A palian bawk a, hetiang pasal kan han nei thei turte, makpa kan han nei thei turte hi ka lawm khawp mai. An puitling niin ka hria. An chhungkua chungah hian lawmthu sawi tur tam tak he chhungkua hian kan neiin ka hria a. A nu leh pa, u leh naute, nizanah pawh in khat in a leng lo khawpin an rawn kal a, an rawn tuam mawi em em a, kan tunu, kan fanu, hetiang taka an lo duh, an lo sawngbawl ahi. An chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, nichina ka thusawi kha pakhat kan sawi nawn leh duh a ni. Dan thianghlim a inneih hi tun ang khawvelah thil harsa a, han puk lawng mai te pawh mi'n an ti ṭhin. A nih loh leh, han inruk mai, han in thingfawm mai mai te pawh a awm thei a ni. Chutih lai karah chhungkua palai intirin anmahni pahnih, Mawi leh Liandinga pawn an nghak zo niin ka hria a. Inberem te te a palai intir a, insuihrem a, kohhran dan thianghlim a makpa kan han nei thei te, inneihna kan han sawngbawl thei te hi Pathian a zahawm mai piah lamah an hlu hlein ka hria. An chungah hian an hriatin lawmthu ka sawi nawn leh duh a ni. Khangte kha kan sawi theih ni sela, sawi tur tam tak a awm thei awm e. Helai hmun a lo kal khawm zawng zawngte leh vawiin a mi an rawn tuam hlawmtute, kan mawi loh hlau a helai hmun a lo kal zawng zawngte, thinlung takin in chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ka upa uan a sawi theinghilh takin chaw ei loin pakhat mah kan haw lo tur a ni. A tui emaw tui lo emaw, vawiin a lo kalte hi chuan min eisak hram turin lawmthu sawi pahin kan ngen duh cheu a ni e, ka lawm e. Le, Kimlalmawi pu in a hung sawi kipak um e, Pathian in malsawm hen la. Le, hun hoi hun pha hung petu i bia Pathian Lal Isua chu a min phat um hen lan a masa in. Le, a gamla leh a nai hi ka tanu Kimlalmawi, Pathian in tanu mei khat chau chau a hung pia, ama hi a tenna di mun zuan ding a hadawhna a, a gamla leh a nai, u le nau koi puma pi le pu hile ni le gang u le nau, Lalpa Pathian he chiat hi a, a masa in a hung paikhawm teng teng na thaman tam uh, na hun hoi uh, na hun man tam uh, lul tak mai na hawm uak, na na lopi tak mai uh, taisan a hung nusia zual a hung khawm teng teng na tung vak ka mal mal in ka hung chibai seng sia, Lalpa Jesu min in chibai, na bawn a tung ah chibai. A hung nailote hung chibai, na a bawn in. Le, tam ka hung sawi si ding a, kei hi thu ka sawi chiang leh Pathian thu ka zep kha veu a, Pathian a gau hung piate hi sawi lang ding a um veu a, a khoi leu lam pang chung sawi sing in, teng nih teng thum chau chau ka hung sawi ding a, program a tuangte hian lan, tanute hian lan, insung dong ta hung pai, tuni a hun, na lopi tak mai hung bawlsak teng teng Pathian in malsawmna bawn va tawng a mal hung sawm kit hen la, ka thumna zong hi baw ding ahi a. Huzia in, tua hun hoi hun pha hung petu tua, hung paikhawm teng teng a neu a lian koi puma, an ne lo a pai kit um lo ding, an ne chiat ding in chin, tuni hun, hun hoi hun pha hung petu kawm ah thumna tawngtaina ama a zong ka na nget nget ahi a, boruakte a hung hoi vang la, khawsung hileh, veng sung hileh buaina bangma um lo in Pathian min in kinei theina a nei ziain ka kipak a, tuni a Kimlalmawi in hung taisan ta ding a nu leh pa, hung taisan ta ding ahi chiang leh, ama a din thu khat ka cha ut a, ka pe ut a thu khat, Lalpa Jesu hi UNO tawng ah ka na mu ahi a, Pathian Hagau ka na tan ahi a, UNO tawng ah Lalpa Jesu hi a sung ah Pathian Hagau lût in chaw hin kaitho, Pathian a tho in, na lopi tak mai, natna chin zosia sudam in, van ah misi zong kaitho in, van ah lopina mun ah to a, Pathian zet lam ah to a, a sung ah um Hagau Siangtho Pathian, ama zet lam ma, Pathian zet lam ma to ahi, Pathian zet lam ma to ahi chi hi manghilh da leh chi ka thei a, a dam sung in a manghilh lo ding hi ka cha ut ma ma a, huzia in tam in zong kang soi si ding a, ken chu maban ah program phalbi ni ahi ta chiang leh, Pathian mi, Pathian mi ngen program ah kigual ahi ta chiang leh, tiate hu tam taluan kang soi si ding a, program hung mangsa tengteng leh a hung paikhawm tengteng ka kipak nasa ma ma mai a, Pathian in na bawn ua tung ah malsawmna a leh sawm in hung pia hen, ka kipak e, chiang zo ni. Awle, inneite hun i vak mang zo a, pu lamte le i chai ta a, tu'hin special number Chingngailian, ama pat in Pathian phatchâkna la ngaithai ting, ama zawh tiang leh i pastor pa hun pe ding ihi. Vualzawlna le kipâkna tuntu ding. A lung ding thiang mang in vual hun zawl ta hen. Dam in pai in awi dam tak in, tung Pathian vualzawlna tang in, tun leh zua u le nau tuak ding, sian in ham bang hun huai zel hen. Na lungdei pen tawh ka la sim tu, guikhau bang lo a buai lo hial in aw. Hinkhua guikhau bang hong sa un la, lungkim tuak in hei khawm ta un. Dam in pai in awi dam tak in, tung Pathian vualzawlna tang in, tun leh zua u le nau lungtuak in, sian in ham bang hun huai zel hen. ama chiang hi bang tang den hen. Dam pai in ui dam takin, tung Pathian vualzawlna tangin, tun leh zua u le nau lungtuak in, sial in ham bang hon huai zel hen. Awle, kipak um tak zet a, i la ngai u le hoi thei a, Lalpa'n sa zom zel thei dingin chingngai lian vangsak hen la. Tu'hin i pastor pa hun pe nuam hi ta a, zia masang chun mopa leh monu, mopa leh lawipa zia'n hung ding u hen la, mipi chibai bûkna hung nei him him leu pha dei e. Ni tak hin stage hin, stage hin. Kipak a um tak zet a, sanu thâk le hiti hen hon deuh kawm a chi dia thâk hi chu u ta um e tho a. Kipak a um tak zet a, ana chu kit tau le. Zia a lian zaw hi, a lian zaw, a lian zaw hi. Kipak a um a, hiti mêl hoi tak, tuang ting tak mai, i mâkpa nei ding i hi a, Lalpa lopina chang hen la. Chun tu'hin i pastor pa hun pe ding i hi a, vang ngetsakna i pastor pa pat in um intin, ama zawh tiang leh Zammuankim la sa ding a na kisa lawk deuh dingin i va kihetsak hian la. Tuni pastor pa Pathian thagau kithuakpina chang pum a hun mang dingin ka vak sam ahi. Pastor Khupchinhau a kichi leh, a hung theilote in chu upa deuh khat, te sim thialthual khat hung ding ding zong na na gingta mai thei ding ua. I zong le na gingtat banglo ta in naupang mêl deuh khat, thusoi sawt mêl deuh khat ka hung ding kha. Tuni hi ka na ngaitua tua leh chi leng, a bul i pat a pat in hi i hamzatte hi a hung chin a hung kimix to a, a zem hi a nal ma ma mai a. Duhlian ham ah zong ham chi nih bang, ham chi thum lam bang a hung um ta a, kipakhuai sa i kihetua ve a. Tuni hun ah ka pi leh ka pute hileh Momawi, Kimlalmawi, sanggam bang a ka na et, kum tam ta mai Simveng ah ka na tengkhawm uh ahi a. Hun ah Momawi in koppi a neina, pasal a neina ding ah kei hi mun ah ding kha dingin deisana a hung pia ua. Huchi ahi zing lai in amau tung ah, hileh Pathian tung ah kipakthu ka gen masat nop hi'n lan. Huta chiang leh tuni hun ah hi, a pu zong a hung ding ta a, a pa in zong a hung gen a. Momawi in thil tampi kigente i mangngilh lo ding a um chi hi thei ta a. Na pu in hileh, na pa in hileh, thuman tam tak tak a hung gensah ta ua. Hung na chepte sah ni chin, ken zong hung gen to nalai ding ka hi a. Na lungsim ah a na gelkhe to char char mai ni chin. Na damsung sia, na lawipa tawh na umkhawm sung sia va na zat ding uh sil tampi Pathian thu tawh kisai ah na pu hileh na pa hileh a hung gen ta. Tuni'n ken zong saulo khat ka hung gen nuam a. I program ah gualzawl ngetsahna chi ahi a. Hamteina gualzawlna ngetsahna ka nei ma in Bible châng mun khat, mun nih pansan in Pathian thu saulo cha khat gen leng ka ut a. I maban ah chi leng, i maban ah in neite in zong a hung na chial ma ma mai a, sa ne dingin, an ne dingin. Huaina, an i mai a um ta chiang a thu sawtpi va gen zong silpil huai talua hilo ahina, sawt talua ka hung la dah ding a. Pathian thu i sim ding a, chi in saulo cha khat holim ni. Thupilte bung 14 châng 1 a pat ka hung sim suk ding a, châng 3 tan. Numei pil in a in a bawl a, hizongle a ngol in ama khut ngei in hu chu a phelkhia hi. Dita gamta in Lalpa a lau a, hizongle a lampite a lamkhial in amah a musit hi. Mingol kam ah kiletsahna chiang a um a, hizongle mipilte mu in amau a kembit ding hi, a chia. Thupilte bung 31 châng 10 leh 11 ka sim nuam nalai a, a dang ka deihte hileh ka hung gen thawh ta ding a, bung 31 châng 10 leh 11 sim nalai ni. Numei umdan hoih hi kua'n a hiai mu zo ding? A man la suang man tam sâng in a man tam zaw dai ngal a. A pasal lungtang in amah a muang tinten a, huleh lawna tasam in a um sih ding hi. Pathian in a thu i simte i bawn a ding leh a diak hol in tuni a i hâkhiat ding mawmawi â dingin a thai in hung gualzawlsak ta hen aw. Tui hi, tui bottle hi, dawr ah i va lei ta chiang leh a bottle neute hi chêng 10 bang a na man a. A bottle lian zaw deute 20 bang a na man a. Dukan mei mei a i va lei ahileh 10, 20 in i dawn kham ding a kilei thei a. Himaleh, hotel changkâng zaw deu khat ah i va lut ta chiang leh, hua dawr mei mei a 20 man a i lei pen 50 bang a na man a. Hua restaurant a 50 a i lei pen airport sung a i va lut ta chiang leh, 100 bang 200 bang a va lei a na ngai a. Himaleh a tui bottle a size zong a kibang a, a sung a um a quantity zong a kibang a, a liter zong a kibang a, huta chiang leh a tui dan, a al dan bangkim zong a kibang hi ahi. Theitui mei mei zong dawr a i va lei ta chiang leh bottle khat 50 in a kilei thei a, airport bang a i va lei ta chiang leh 400, 500 bang a lei a ngai ahi. Hi khu in ka pan nuam a, tu zingkâl hun, tuni ta lam hun ah mawmawi, tuni'n khoi mun po ah i um in zong, Kimlalmawi mah Pearson ah na va teng ding a, na va khawsa ding a, na u dingte insung ah Kimlalmawi mah na va khawsa to ding a, hijongleh hi lai mun a na man sâng sâng a, hu lam ah man tam zaw dingin ka hung deihsah masa pen pen a. Thupilte bung 14 châng 1 a pat châng 3 i simna sung ah bang i mu e i chi ahileh numei pil a hung gen ahi. Numei tanchin Bible a pat gen ding tampi a um a, hijongleh hute tengteng ka hung taisan ding a. Kumpi Solomon i chih hi koi ahi e i chih ta chiang leh, khawvel ah mipil pen pen, amah nung a zong, amah ma a zong, amah bang a pil umlo ding chih khop ahi a. Ahin hi mipa in a hung gen numei â ding a sil khat hi mun a hung gen chu bang ahi e i chih leh, numei pil a hung gen a. Hu numei pil in bang a bawl e i chi ahileh, in a bawl hi chi ahi. Hi tawh kisai ah thu tamlo cha khat i gen ding a. Numei pil i chih ta chiang le, a masa pen pen ah ka gen nuam chu bang ahi e i chih leh, lekha va siam, BA, MA ah, BA va graduate ahi ahiloleh MA ah, bang lam bang lam ah, siamna pilna sâng tah va nei chih hi Solomon in a hung gen ahi zen zen sia. Ahin i Bible in numei pil bang a hung chi gen e i chih ta chiang leh, tuni a hian numei um khawm tengteng in, hi quality i nei dingin deihhuai ka sa a, mawmawi chau hilo in. Numei pil in khatna hi mun a hung gen nuam chu bang ahi e i chih leh, kingainiamna a nei hi chi. Kingainiamna a nei a, hu khoi ah kingainiamna khoi mun ah a zang e i chih ta chiang leh, insung ah a pasal mai ah a zang hi a chi suh det det nalai ahi. Hu chau hilo in bang a chi e i chih leh, a pasal pen chu insung a ding ah head ahina ah, lutang ahina ah, a zahtat tei tei hi a chi. Numei pil in a pasal a zahtat a, huta chiang leh numei pil in in a bawl hi chi hi, hi lai mun ah a hung gen ahi. Numei pil hi bangchi in i kilangsah dia i chi ahileh, i nun ah kingainiamna ah i kilangsah thei ahi chi hi mawmawi in hung na hetsah masa le ka dei a. Hagar, Mari hinkhua neucha khat ka hung gen lang nuam a. Mari, Jesu hung pianna nu chi ni. Mari hi bang a chi e i chi ahileh, Hagau Siangthou in a hopi a chi ni. Hagau Siangthou in hopi a, huta chiang leh Hagau Siangthou a gaisah in a um a. Mari hinkhua dingin hi a nu to tengteng kingaitua hen lan hilei, kiletsah thei hi maw veu. Bangzia chileh khawvel ah numei tampi um ding lai a, Hagau Siangthou in direct a encounter a bawl thei numei i chi ta chiang leh thupi ma ma hi ahi. Hijongleh Mari bang a chi e i chi, a hinkhua kiletsahna hi zen zen lo in a kingainiam a, a chi ve. Hu khu mawmawi in na paina phot phot a hung kensah le chin chi hi ka dei ma ma mei hi ahi. A nina bang gen suk kit nuam ei chi leh, insung khangto, numei pil umna, numei pil tenna insung a khangto hi chi ahi. Hi bang chi ni gen nuam ei chi ahileh tuni'n numei hi i kidemna ahi sia. Pathian thupia, Pathian thu hun botsetu, hua Pathian in mihing ama lim leh mêl bang pua in a hung na siam a maw. Ama lim leh mêl bang pua in a hung na siam a, it ma ma mai in silsiam zosia tung a hoi leh manpha in mihing a hung na siam a. Hima zong leh Eden huan ah bang sil a tung ta i chi ta chun leh, Pathian thupia botsetu ahiloleh a suse masatu in numei a hung pang ahi ka chi nuam ahi. Tuni'n numei in i mawpuakna ahilo ahileh i kingainiamna ding ahiloleh Pathian i hetlo a, Pathian thupia i zui lo ahileh insung a susetu a pang kha thei hi ahi. Tuni'n na lutna ding, na u dingte insung chi ni, hi insung pen bang tawhbang insung ahi ai chi, keima'n zong bangma thei ka nei si. Hizongleh ka thei um sun chu bang ahi ai chi ahileh Pathian lau ahiu ka chi nuam ahi. Bang ziak e chi leh, Zolam in pu in zong a hung gen ta a, hu chu bang ahi ai. Tulai in khawvel ah kitenna a nuam nuam, a gang gang ding, a olsam sam ding mite'n a têl lai in, tuni'n na lawipa in Pathian mai ma chi ni, dan siangtho ah kitenna ding a hung têlpina tawh Pathian hemi ahiu chi hi ka gingta. Huzia in hi insung ah zong nang zong Pathian mi, Pathian lau mi na hina hung ken lutsak ngei ngei le chin chi hi deihuai ka sa ma ma mai a. Hu ban ah, bung 31 châng 10 i simna, numei hi a man a tam chi hi veu. Ahileh ka ngaitua a, hi Bible châng hi kum 2 paisa in, hoi deu in ka lungsim ah ka ngaitua a, numei zosia Pathian thu in a man tam hi chi ahi daw chi ka ngaitua a, ka sut lai, ka sut ahileh numei tengteng hi a man tam hi chi zen zen lo hi ahi. Bang tawhbang numeite man tam chi ahi ei chi ahileh, bung 31 châng 10 i simna, numei umdan hoi hi a man tam hi chi khel khel hi ahi. Tuni'n na umdan a hoi ahileh na man a tam ding a, na umdan a hoi lo ahileh na man a se ding, na man a tawm ding chihna hi mai hi ei. Huzia in tuni a i moha sanggamnu Momawi kawm ah a thumna na ken ding a ka deih chu, umdan hoi. Hu insung ah na lutna ding insung ah umdan hoi va keng tel in. A zawm in ka gen ta, kum tamtak ka na tengkhawm ua, ki in veng in buhkhing mehkhing kikhol pha in ka na teng ua. Hun a, Kimlalmawi hi chiang deu a va he ve hi si zong leng ka hetna chiang a um a. Insung ah, insung pa tawhbang a a khawsa hun tampi a um a. Insung nu tawhbang a a khawsa hun tampi a um a. Upa bang a a khawsa hun tampi a um kit a. Ka ngaitua a tuni in midang tampite kawm ah zong ka na gen a, ka lawi ka paite kawm ah zong ka na gen a, Momawi nei un ka chi zel a. Momawi zia nei kha kha mi hampha hi ding ahiu aw ka chi zel a. Tuni'n a u ding zong hampha ka sa ma ma mai a. Ua hina kawmkâl ah, hi tawhbang i nunga lai a, i neu lai a pat a umdan hoi i na neite pen i pasal neina huang ah va keng lut ngei ngei dingin ka hung deihsak a. Sil thum ka gen nuam nalai a. Na va lutna ding mun ah na hung hih ngei ngei ding sil thum ka hung gen nuam a. Khatna ahileh zi hoi hung hi in, a nina ahileh tanu hoi va hi ngei ngei in chi hi ka hung gen nuam hi ahi. Tulai in mo tamtakte tanu hoi, zi hoi, ahiloleh mo hoi, hi teng thum na hung hi ding ka dei a. Tulai in mo tamtakte hi, hi tawhbangte hi kiphaw nawn lo hileh kilawm in ka ngaitua a. Huzia in Momawi in hite hi na va keng ngei ngei dingin deihuai ka sa a. Bawl lo ding a deihuai sil nih ka gen nuam a, huchiang leh Bible châng khat ka gen ding a, zo suh pah ding ka hi a. Na bawl lo kei ding a deihuai ka sa khat, numei hoi, numei umdan hoi, numei pil in i bawl lo ding a hoi ka sa chu, i inpite ana um ding a, i nu a um ding a, i pa ana um ding a, i pasal sanggamte ana um ding a, i pasal pen amau kawm a a tanchin i va gen a, i va gen siat hi poimaw kei lo ahi ka chi nuam a. Huta chiang leh i inpite tanchin pen i pasal kawm a i va report pen hi, a hoilona i va gen pen hi poimaw kei lo ahi chi hi ka hung gen nuam kit ahi. Bangzia in ahi i chi ahileh, amau pen ei tawhte ding ah kum 10, 20, 30, 40 zong hi ta'nte, a na tengkhawm hi tau, napi ta ei sâng ah kithei chiang zaw ahina va, a tanchin uh va gen a ngai dingin ka ngaitua sia. Huzia in hi numei hoi i hina ah, numei umdan hoi leh numei pil i hina dawl ah hite hi i bawl lo dingin deihhuai ka sa a. A ban ah khat kit chu bang ahi a i chia ahileh, tulai a numei tamtak in i delh kin ma ma khat ka gen nuam a. Panmun maw, insung ah portfolio maw, hi pen hi mawmaw in na va delh lo ding ka hung chi nuam hi ahi. Numei khenkhat, numei tamtak maite hi tuni'n ka gen nuam a, portfolio i hung delh kin a, finance minister bang i hung ut kin ta chiang leh insung pen kituana sâng in kisiatna in a pang nuam zaw hi ahi. Huzia in hite hi bangma nang in na hung delh lo ding hi deihhuai ka sa a. Chiang leh, bawl lo ding khat a tawpna kei ah ka hung gen ding a. Social media hi tulai in a hat ma ma mai a. Mawmaw zong piching ma ma ta hi zong leh naupang nalai chi leng zong ka chi khial si ding a. I hina dawl ah social media hi va lunglut thei, va addict thei tham tham ahi a. Hi zong leh nu i hina ah, tuni'n miss na hi a, nunga na hi a, hi zong leh tuni ta zing a pat in i hina hung kiheng ta ding a, hun hi ta chiang leh hi social media pen i zat zong sat ahi zong leh i koikhiat dingin deihhuai ka sa a, hi ka hung gen hian lan. Numei tamtak pen in na ahiloleh insung don man lo khop khop a, Pathian bia ding don man lo khop khop a, thumna nei ding don man lo khop khop a, biain kai ding don man lo khop khop a, social media a buai tampi tulai in a ki um ta. Huzia in hite hi, hite la hung kiveng in chi hi mawmaw kawm ah ka hung gen nop hi in chin. Timothi thot 2 bung 2 châng 4na ka sim si ding a, ka gen ding a. Timothi thot 2 bung 2 châng 4na Paul in Timothi kawm ah, sepai hi ding a hung têlpa kipasa in, a chi ahi. I khu mawmaw kawm ah Bible châng ka vaiha nop hi hen lan. Tuni'n sepai hi ding a hung têlpa kipasa thei dingin, hilai mun a hung to tengteng i bawn in gingtu i hi a, Lalpa Jesu Khrist Lal leh Hundamtu a pomte i hi a. Huai hina a hung têlpa Pathian i kipasa theina dingin i hinkhua pen siangtho ta a, ahilo ahileh i hinkhua pen ama deih zawng a i zat ngai ahi chi i chiang ahi. Huai hina mawmaw in ka last message ka chi ta ding a, a hung na mangilsa lo ding a ka deih chu, zi hi ding a hung têlpa di ding na kipasa theina dingin, tahsa, hagau ah pilvang ta a, a zaw lam a i gen teng qualityte nei kawm a na hung hin to ding hi ka hung deihsak ahi. Jesu Khrist ahiloleh Pathian i kipasana ding a i hinkhua a poimaw i thei hi ahi. Huma bangin tuni'n na pasal na kipasa theina dingin na hinkhua ah, tuni'n na pasal deih zawng a, ahiloleh na pasal luhina, ahiloleh bang i chi chi diam ah, na zahtakna na suhlat gige ding hi poimaw ahi chi hi tuni hun in mawmaw kawm ah ka hung gen nop hi hen lan. Zi hoi hung hi ngei ngei dingin mawmaw ka deihsakna sâng pen ka hung lat hi hen lan. Thu hi tam ka gen si ding a, ka chi ma bangin naunu Kimlalmawi na paina a zaw lam in la in zong i ngaikhe ta a, pu in zong a hung gen ta a. Na paina phot ah Pathian in na ma hung pui hen lan, hung lamzang inlan, nu man tam tak mai hung hi inlan, na lutna, na insungte â dingin gualzawlna tuntu hung hi dingin Pathian min in ka hung vangpia thei um sun hi hen lan. Lalpa'n hung tonpi hen lan, na lut na pawt ah Lalpa'n hung gualzawl ta hen aw. I ah hung pai inlan, ama ding a hamteisakna ka nei ding a, huchiin keima'n ka hun ka zawh hi ngal mai leh hoi inte. Mawi hi hung pai inlan ma. Tua chian zong pai si ma. Awle, kipak huai a, tuni'n Momawi â ding a hamteisakna ka nei ding a. Hi sung in mipite zong tawlkhop ta, hunkhop ta, tanto ta i hina ding nin i lungsim in Momawi â ding a hamteisakna i nei ding a. Hamteina nei ni le. Lungsiattu Lalpa ka Pathian uh, tuisia pat in tuni chiang dong ah ka sanggamnu, ahiloleh ka tunu, ka tanu Kimlalmawi, nangma'n na hung kepsa a, nangma mitmu a dan siangtho a pasal nei thei ding a hi chiang tan ah damna na hung piaksak zia in Lalpa, na kawm ah kipak ma ma in kipakthu ka hung gen hi. Khawvel sesuatna kâl la numei tamtak, nungak tamtakte, nu leh pate ding a lungkhamna, mangbatna tuntu ahi lai in zong, hute kâl la Kimlalmawi hinkhua nangma'n na hung kep siangtho sa a, a nu leh pa â ding ah kipâkna hi a, a nu leh pa ding ah lungngaina mittui pawtsaktu hi mai lo a, tuni chiang dong ah kipak tak mai a, a pasal neina ding ah hakhe thei a, a nu leh pa zong damna na pia a, ama zong damna na pia a, sanggamte tawh tu hi tawhbang hunte zang thei a na hung koi zia in zong a vêl in na kawm ah kipakthu ka hung gen ahi. Lungsiattu Lalpa ka Pathian, hi chiang tan ah na malsawmna nangma'n Momawi tung ah hun sa mai sin lan, tuni a pat a Lalpa, a journey, a khualzinna hung tuam ta ding ahina, nangma'n hepi tak mai in tonpi inlan umpi ma ma le chin chin na kawm ah ka hung ngetsak hi. Ham leh pau ah, khawsa ah Lalpa, sil bangkim ah a hung tuam ding a, huleh nangma Pathian in na tonpi lo a hileh, lungngai hun ahiloleh zakiat hun zong a nei thei ding a, himajongleh Lalpa ka Pathian, nangma'n hepi tak mai in a paina phot ah nangma'n umpi in mapui zel dingin chin na kawm ah na panpina ka hung ngetsak hi. A pasal tawh nangma'n malsawm inlan, na gualzawlna bukim tawh nangma'n tonpi ngit nget le chin chin na kawm ah ka hung ngetsak hi. Huban ah Lalpa, ta leh naute ah nangma'n gualzawl inlan, inten lotente ah nangma'n gualzawl inlan, Lalpa, numei mei hilo a, nu man tam ahilo a hileh Lalpa, mite ding a nu etton ta, a lutna kotuamte ding a nu manpha, ahiloleh kotuam â ding ah zong nu kilawm, nu zat ta hi thei dingin Kimlalmawi a paina dingte ah nangma'n gualzawl ma ma le chin chin na kawm ah ka hung ngetsak hi. A pasal Lalpa, a sepna mun ah a um nung ah, a um hun tak chiang zong leh, in mun ah a um in zong Lalpa nangma'n umpi tawntung inlan, a pasal â ding ah ginum a, ahiloleh a lutna inpite, a nu leh pate ding ah ginum a, kipâkna tanu hi thei dingin nangma'n ama va pui dingin chin na kawm ah ka hung ngetsak hi. Nangma'n sepai ding a na hung têlna, nangma ka hung suk kipak ding uh na hung dei ma bangin tuni in Momawi in zong a pasal a suk kipak a, a insung mite a suk kipak theina dingin nangma'n na mapuina ka poimaw ua, bangkim ah lamchin teng ah mapui in gualzawl dingin chin na kawm ah ka hung ngetsak hi. Siatu Lalpa ka Pathian, na malsawmna ka tan zosiateu zia in kipakthu ka hung gen a, mailam hun ah nangma'n nusia lo a tonpi tawntung ta dingin chi dei in, Kimlalmawi, na gualzawlna, na van hausakna, na van hoina tawh nangma'n na cross hi maksel tawntung ta in chi in, hun dau a Lalpa Jesu Khrist min in ma dingin na kawm ah ka ngetsak hi. Tu'hin special number khat va ngaithai ting un, Zamuankim, pahchâkna la sa dingin vak sam leng phan e. Tu'in U Moi ha na la dingin, Hawmthaw Van Deih chih la hung sa ning. U Moi hung ding lan, pi nang zong hung ding inlan. Ale. Bang nikhua gâl in don ning, von dei nang dingin. Luan kinu lo ka von dei aw, van luan ki ken ka nung sung hi. Koi aw pai mai ta, koi aw pai mai ta, na ang koi di tangpa siang lam a, na khan kumkhua hung sau ta hen. Von dei lunglel lo hial in, na mai lam a lunglel lo in, suan mai ta, malsawmna hi di, khuanu'n hung siam hen la, tung leh nuai a, dam sung nite hung mang un la, hawm thaw von dei aw. Luan kinu lo ka von dei aw, van luan ki ken ka nung sung hi. Koi aw pai mai ta, koi aw pai mai ta, na ang koi di tangpa siang lam a, na khan kumkhua hung sau ta hen. A sing a sa nu hila, na nung na ma tu thian ma ni, malsawm in hung umpi hen la, ka von dei mi von koi mi pâkna hila, tang bang hung dam in ka von dei, dam in pai mai ta. Luan kinu lo ka von dei aw, van luan ki ken ka nung sung hi. Koi aw pai mai ta, koi aw pai mai ta, na ang koi di tangpa siang lam a, na khan kumkhua hung sau ta hen. I hun tawpna pen i tung ta a, tu'hin ankuang lhatna Evan Alex T. Lamminthang, ama sam ding ihi a, ama i sap zaw tiang leh, hun i khâk zaw tiang le, zia tak a lim kilâkpi nuamte'n le vak kilâkpi hiting un, van piak dokna hi Pa David hintin, van piak dok zaw tiang leh ama sawldok tak takna hileh a pu C.D. Lala hi ding ahi. Awle tun, Tuni a i program a bul Lalpa'n ei patpi a tawp tiang i vak tun ziakin lopina Lalpa chang hen la. Tu'hin i hunte haw a tawpna mang dingin ankuang lhatna Evan T. Lamminthang vak sam i ti e. Hallelujah. Hallelujah. Hingzing ka pau Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, ka Pathian uh khat se. Aw, hallelujah, Nazareth Jesu, nangma Pathian a ka nei jal un ka kipakna min thiang ka thangvah uve. Lalpa, nikhua hoi tak leh nikhua lopi tak nangma'n ei siampi uvin, na malsawmna nikhua hin Lalpa, ka suapinu Kimlalmawi lhahna in Pakai nikhua ka hin mang uvin, Pakai, hun a bul ka hin patna ua kuan in a tawp chen gei a nangma'n ei umpi jal un ka kipakna min thiang ka thangvah uve. Lalpa, tuni a hichi mun a kin ka hin man uh, ka suapinu Kimlalmawi lhahna kin a Pakai thu leh la ka hin sei ging ho zosia hi Lalpa, a diset a ka suapinu Kimlalmawi â ding a Pakai, lei lam van lam malsawmna hung chan theina dingin nangma'n phattheina ei buakpi dingin na khut ah ka hin lhan it ahi. Tuni'n Lalpa, ka suapinu Kimlalmawi ka hin lhau tawh lhon in, Lalpa, a dam kumkhua sim thiam dan leh, Lalpa, a kalsuanna ding uva nangma'n kilhonpi zing inlang, a chung ah nisa bang a va lam, a lampi nangma'n khawvakpi zing ding zong ka hin thumpi in ahi. Tu'hin Lalpa, hilai mun ah, aw, in neite un Pakai, nêk leh châk ding a in siam ho zosia hi Pakai, nangma khut thiang ah ka hin lhan e. Aw, a netu a dawntu ho zosia â ding a tahsa leh lhagau ah hatna, felna, damna hung hi theina dingin nangma'n ei suthiangpi ding un tin Hatchungnung Pakai Jesu na min a ka hin thum uh ahi. Amen. I vak gate a hi vak pawt leh a thang lam ah hin nga a um a, sak lam ching kha bawngsa hi. A meh dingte kha vak pawt a, chang lam pang ah kei suk ding ahi. Toupa'n hun vualzawl hen, na paina honpi hen, tawlngakna nuam Toupa'n hon pia hen. Sâng tampi dia hoi pen, nang a van khang hung piang hen la, a kang ngeilo vualzawlna nak hon hi. Toupa'n hon vualzawl hen, Toupa'n hon tonpi hen, a hoi pen pen vualzawlna hon pia hen. Na lu tung ah sathau nel in, na khe mong dang hong nelsak in, a vualzawlna'n hon zui zel hen. Toupa na ma pai hen, na kalsuan hon veng hen, sun leh zan in aman hon pi hen. Na ta suan hoi pen, khang sawn khang za dong ni, vualzawlna pha nang a hong hi hen. Na suante ga pha in, mêlmate na zaw ngei lo ding, a hoi pen pen Toupa'n hong pia hen aw. Toupa'n hon vualzawl hen, Toupa'n hon tonpi hen, a hoi pen pen vualzawlna hon pia hen. Na lu tung ah sathau nel in, na khe mong dang hong nelsak in, a vualzawl